Berikut adalah informasi mengenai panduan tata cara batuk dan bersin dengan tepat. Pertama-tama perlu dipahami bahwa tata cara batuk dan bersin yang tidak sesuai sangat beresiko untuk menularkan penyakit. Dikarenakan ketika batuk atau bersin akan muncul percikan atau cipratan cairan yang disertai kuman atau virus. Terdapat beberapa teknik etika batuk yang disarankan dan aman dari risiko penularan penyakit. Yang pertama adalah dengan menutup mulut menggunakan masker. Cara ini merupakan metode yang paling ideal dan disarankan untuk dilakukan. Gunakan selalu masker medis atau masker kain dengan kerapatan yang sesuai. Jangan menggunakan masker scuba atau buff. Berikutnya, batuk atau bersin dapat dilindungi dengan menutup mulut menggunakan lengan baju. Teknik yang ketiga adalah menutup mulut menggunakan tisu. Usahakan tisu selalu tersedia dan mudah diakses setiap saat kita ingin batuk maupun bersin. Kami ingatkan di sini bahwa harap hindari menutup mulut menggunakan tangan ketika batuk maupun bersin. Hal ini dikarenakan menutup mulut menggunakan tangan masih dimungkinkan untuk menimbulkan cipratan atau percikan. Yang kedua, kuman akan menempel pada tangan, yang mana tangan ini nanti akan dipakai untuk beraktivitas dan bersentuhan dengan lingkungan, sehingga akan meningkatkan risiko penularan. Demikian informasi yang kami berikan, semoga bermanfaat. Semoga cepat sembuh dan tetap semangat selama menjalani perawatan di instalasi InCovid RSUD Dr. Saiful Anwar Malang. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.